ndipo zona zake tinachita bwino kuluza kumene zona zache anthu oyipa akutsogola nala anthu oyipa siwonse langakafikire kutsogolo sizimatheka ndawiri atatu mama makhala kutsogolo ena afe timangobwera mbuyo ndiye munthu kakhala kuti iwewe uli kutsogolo mafuna zako uzaona uzachewukira amene agwira ntchito ni ndani koma olo gilide ineso lendo mmene yatsakubisire ine sisi zimandiwawa ndipo lendo mmene zimandiwawa ndikati zimandiwawa ndemumvetsetse kuchoka mmamawa kuli mbu kunyamuka kaenda the whole day kosekuja kuyenda ndi wapasi kutsika magalimoto kuyenda wapasi osabwera ndibani kwacha olo ya mayunitsi olo ya madzi tidachita bwino kuluzadi akuluakulu ena aphunzire kuti chipande sichimakhala chakunyumba kwa munthu kapita kunyumba kwawo chimakhala cha anthu ife amene timaoneka onyozeka afe namene timavota anthu onyozeka omweyo namene samanchotsa munthu pa mpando ndiye nkhani zake ndiziti zikufunika ti sukulu isi anthu aphunzire sukulu pomafika 2030 ikhale kuti sukulu yatani kodi yaphunziridwa kuti inde akamakavotaso anthu tikamakavotaso zikhale zinthu zosintha taona nazi zanu amapangira taoneni atipipiyo mene amapangira taoneni oyo kuno kulimbi bwa Blantyre atenga anthu awo ulendo kusetera kusa atenga anthu awo kuma awana kuinshiro za chipani awatapangani mwakuti koma ku MCP aya kuli ntchito mabwana agiride mabwana oyipa osaganizira Malawi mabwana odzikonda odzisasa chilo ndi uhule basi uhule nambala 1 ndi zimenezo ri opposition ndi uhule sizigwirizana nanga marendawo uhuleko ku opposition muzikhala nawo bwa oho nde inuyo mukuti forum nkhota kutatusa tumalomo I think impowandikana ifeyo mutengere distance yochoka kuchani yochoka pazalewa kha kokakumana ndi abwana mumba pazalewa panali ba president amapanga kampeni okha unalinso ulendo oyambirira kubwera kunoko kudzapanga kampeni anatsogola anali amumba tinachoka pazalewa inuyo tinaliyenda tundifuna ndikuzeni ine kumati koma kunoko sitinafika ku Zimbabwe tinamudutsa Mozambique uja koma wamphepete mwetodziona kuti panopo ifeyo ndeta tachoka olopazobwe tadutsa distance inoyo olopazobwe tadutsa kumene kuli mwana uyu wachitsuloyo kuchoka kumene kuchako iniyo tinapita malona kuti kodi kunoko atati ologaimoto yatitimira kuti oloteyala la unongeka ndongane kuti tikakonze teyala olobweretsa teyalayo kunoko abweretsa masiku angati kunoko ndikutiko kunoko nse umenewo tinazatukira pachikwawa pajeratu mwamva okalowa mmajete galimoto ndikuonongeka kawiri ubwinake zimaonongeka zabwino sizimakhuza mateyala zimaonongeka zokuti zikaonongekamo zimakonzedwa pompo ulendo ndikumapitirira tinanyamuka anthu mamawa kunoko mamawa achama past 6 kupita pazalewa kukadikirira bwana koma kunoko tinabwera past 4 banda kucha wa mawa past 4 manimvesesa past 4 wa mamawa kunja kutacha koma ndikuwafusa adzuwa kuti adzuwa tatipangirani madongoso ati mupange mabudget bwana watu ndirama asanga pereke opanda mabudget ndofunika mupereke mabudget anthu ndiralandira kalekale atijerajera koma ineyo ena amene mukuti muntitachita mulo tinaluza ineso lero ndikugwirizana nazo lero mawu amene ajani ndikugwirizana nawo ndisakunamize mawu amene ajona tunachita bwino tinaluzawo ndikugwirizana nazo mabanja mpaka nakumasokonekera chifukwa chomabwera mbanda kucha mamuna nkumakutsegulirani koma kuti mwina chineke chikazachitika ife tizakhala pabwino koma tapangapo chani tinalibe chikondi anthu ife tinalibe chikondi koma amene mukuzati ndalama munatenga zikoma kwambiri kuti muli ndi ndalama zoidyani ndifuna ndikuza kuti ndalama zimene zomukangodya zitha zikatha ndalama zimene ife ndazochitika zathu ndalama zimene zozikatha inuyo munya ndikuuzeni munya ndalama yochotsa munya nazo akaona ngati kusera usadzacho kako amaona ngati kusera usiko sadzacho kako yemweyo galiwe usampatse ndimpatsa panotafanana basi leli zipangani maganyuwa ino achimwemwe musankhule zimenezo ndebwino kumene tifanana ndebwino kumene musankhule zimenezo anthu amene amayerekedwa kwambiri
amakanga kuti to safe sifa achipani wazenga ngati waja nde basino ali ku embassy mwamva ife tili kumalawi kuno ukamakumana ndi munthu kumaziwa kuti basi ujeni yako ntima ko pha ndakumana ninzanga wakuti kodi wakuti jandu timati kamakumana ndi anyamata akulilongwe anyamata ina akamabwera ku ujeni kuno achina ndani awa achina ndani awa akulilongwewa amata akabwe Mavis etu ndi uyu anthu iyi Mavis kusangana funa tonsefe ndife anthu amodzi koma anyamata ambiri amamagwira ku ujeni ku state house adali agridwe ko basi oyerekedwa nde musayikire umboni mwasiya ayalule kumene azopusa musamasekereze nzopusa ayi lero ndi izizo lero mwango kungotuluka lero lomwe kuyamba kuchola nkhwani ucholedwa ati kunyumba kwanga kuno nde ulipo wambirimbiri wa green wabwino sizosekereranso munthu abwana waso anali ndi vuto usafuna munthu kumva kale ndinkakonda kumanena kuti ndimayika panopo chitsanzo manena kuti mukandiona zinda pita kwakazilangiza mukandiona nabwera ndi mwambi wanga pano manena kuti Yesu ankafunsa ophunzira sanali mmodzitu ophunzira analipo gulu ena anali asozi pamene paja ophunziracha sozi uja lero tikhoza kutenga anali wachinyamata otsogolera achinyamata wina anali department yake kanali omagulitsa mango kanali otani Yesu ankaenda ndi magulu anthu ambiri ophunzira Yesu ajalisana ndi ntchito zake zimene ankagwira tikati tifananise lero ophunzira Yesu tikhoza kuona kuti ameja anali mabwana ngati amaminista awo ndi ophunzira Yesu mwandimvesesa ndi Yesu uja amafunsa department by department koda tikameta enda kukapanga campaign kukujeni kukunzimbako anthu akuti chani sikuti amangokumana ndi munthu mmodzi yemweyo bana wanali ndi vuto samafuna kumva zinthu zochokera kwa munthu wina kodi kunekiko olo mutakhala kunekiko osatenga anthu ena ake kunena kuti ife tokha lero anthu ena tumayiko akunja zimene zimachitika kuneki kuja mukakhala kuti ndinu anthu akuluakulu kokha mumathanso kutenga achinyamata kuti lero achinyamata lero awawa abwera ni mawu ngati nekiyo ndi achipani chathu cha ifeyo kuneki kuja mumatha kutenga anthu ena kuti lero kwabwera anyamata muneki muno president ali apo anyamata wa lero ali ni mawu mayiko akunja zimene amapanga chifukwa kuneki kokhako amafuna azipanga zinthu zomakuliyana mtima mwinanso penanso kumasiya mango yankho anthu okhaokha kulilongwe kumazimva kali chipani chondi chakwawo anthu aku Southern Region kuno alipe basa inu nkumati mwene chakwa anthu akamaba kuti kodi inu mukamati mukupita kuneki inu mumakayankhula zichani kuneki kumakayankhula zichani mwamva chifukwa anthu akulilongwe amakhala ndi giride timamvatu anzana akumwera kuti ayankhula bwana akuthamangira kwina kwake bora mwayankhula inuyo basi kumazimva kuti basi bwana ayankhula ife boma lili manja mwathu mwa ifeyo kuzikonda kumene kamuzu sankafuna mwamva kumene ife maboni fili anthu ayakamuzu tinkaimba nyimbo kumalawi sitisankha ntundu hae uyu mulomwe hae kapena mang'anja hae koma tonse amalawi hae inu president munantenga kati wanu ndi anthu akuyalulani munantenga kati wanu ndi anthu akuyalulani chifukwa cha gride yanuyo mwamva muphunzire kukhala bwino ndi anthu ndipo mmene mwakumana kunekiko sikuti anthu amene omwe anyengerere kaya iye anatulukamo munekimo kutulukamo kuti zimamunyasa sikuti ndi malipiro ake kamene anagwira ntchito siye khayi olo mutampirira pena paliponse amene yuyu katundu ndalama imene ilandidwe funa ndikuwuzeni ndalama imene ifikire pena paliponse pachipani kaya ndalamazo iwo anapa magamu wina agula galimoto winayo ndesakupezeka kumwera kunoko tamva zokuti kunekiko anatuluka mopsa mtima nkhani imene tangoti yayambika anatuluka mopsa mtima kutuluka kunekiko chifukwa cha nkhani nkhati zimenezonso amene simunayenera kunsiya ndifuna ndikuwuzeni mukumusiranja amene umene koko ndikubasa ngabe mamiliyoni onsewo iye ndikudya kunoko yekha chifukwa bweza kuti ayi ine ndatenga ndalama zakuti ndapatsa office yakuti ine ndatenga ndalama zakuti ndapatsa office anzano kumatuluka kumasowa ma transport oti akatenge data kumasowa ndalama zakuti kodi tiyenda bwanji tikatolere ifeyo zimene zachitika zolotaluza koma tiyenda bwanji inu mamiliyoni ali phamwa mmakabudula mwanu mwayikayika kuma musandilakwitse pamwaza amepo pamwaza pavuta maboda akwatu pamwaza akulesa kulowesa zinthu zimenezo nengati muli ndi abale amene mwatuma anthu musana ununge ndalama mungosiyiratu pamwaza pati pamene zinthu zasintha anthu aununga ndalama zawo zikutayidwa uku pamwaza usatiso boda yakujeni ku South Africa pa Bed Bridge boda yakwatu pamwaza pamenepo ineso timagaza ngati mwina kuti ndi pa Bed Bridge ndikanati
pachimake si ziko lawo koma mwene kuvutisana kozona tikuvutisana ziko lokhala lathu zimene zozona ziko lokhala lathu ukavutisa anthu ona kuti apa aoda zikatundu zawo ku Malawi kuti apange business kuno ku South Africa. Ayi apapa tisaikire kumbuyo ine ndo a DPP koma nazo zomwe zachitika apa chipani chimenechi chacho kusogolo kuno basi chafa chifukwa chani sangavotereso anthu zimenezizi kutalidalizo sangavotera anthu zimenezizi akusiya bwanji zimavuto zina zili mbwerekete ku Malawiko kusakonza bwanji kaye ziti zimenezozo tenonso kukaphwanyiranso anthu ufulu anthu kawo amene amavota onso akwaphwanyira ufulu anthu omwe amavota funa anthu ochuluka panopa ochuluka kwambiri amene amachoka ku Malawi kuja ndi katundu ndi kumabwesa kuno ku South Africa abwese kuno 1 week abwererenso ku Malawi kuja choncho anthu omweonso ufulu wawo akwaphwanyira chipanecho chilipo palibe apa ndechatha mapenate. Kodi ndi boma la Chakwera limene kodi pano pa kulamula ndi Peter Mutharika wasinda china chilichonse ndinu zomwe timafuna ndi zimenezo apopo ndezi kuyenda bwino anthu amaganiza kuti ndi pa bed Bridget kodi ndi kwathu kwenikweni koma apopo ndezi kuyenda bwino si akanena kuti afuna kusinda u president koma boma ndi lomwelo ndiyeti asinda president apopo ndezi kuyenda